Bendecida noche, queridos amigos de Radio Natividad. Continuamos en esta novena con Nuestra Señora, la Virgen del Carmen, nuestra Reina del Cielo en la advocación de la Virgen del Carmen. Hoy llegamos a ustedes bajo la bendición del Dios de Israel, con la protección del Espíritu Santo y la dirección de la Administradora Virgen María de Jerusalén. Gloriosa Virgen del Carmen, mi abogada has de ser, en el día y en la noche me has de favorecer. Amén. Continuamos entonces en oración. Después de haber escuchado esa gran y poderosa oración del Santo Rosario, vamos a dedicarle a nuestra Reina del Cielo, hoy, en este tercer día que vamos peregrinando con ella hacia ese solemne día 16, en que se celebra esa gran festividad de la Virgen del Carmen, de esa Virgen del Carmelo, esa Virgen hermosa y grandiosa, la Virgen del Mar, como la llaman en muchas y en varias partes del mundo. Vamos entonces todos a ponernos allí bajo ese manto de nuestra Madre hermosa, la Virgen del Carmen. Vamos a decirle: aquí estamos, aquí venimos a venerarte una vez más, a estar junto contigo en estos 9 días, peregrinando, porque siempre estamos a tu lado y siempre deseamos que tú nos tengas allí intercediendo bajo tu amado Hijo Jesús. Vamos a iniciar entonces diciendo: Ave María Purísima, sin pecado original concebida, por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Encomendémonos a esta Reina del Cielo. Vamos a encomendarnos con mucha fe y con mucha devoción, a decirle que estamos aquí, que somos sus hijos también y que queremos que ella siga intercediendo a través del Padre Celestial y de su Hijo amado por la salud de tantos enfermos. Por eso estamos aquí, Virgencita bendita, para que tú también nos guíes, para que tú nos cubras y nos protejas bajo tu manto maternal, a todos y cada uno de los que estamos aquí, de los que nos están sintonizando, de los que en estos momentos están padeciendo. Señor, estamos con tu Madre hermosa y bondadosa. Escúchala y obra en todas esas intenciones. Amén. Acto de contrición. Dios mío y Señor mío, postrado delante de vuestra majestad soberana, con todo mi ser, con toda mi alma y todo mi corazón, te adoro, confieso, bendigo, alabo y glorifico. A ti te reconozco por mi Dios y mi Señor. En ti creo, en ti espero y en ti confío. Me has de perdonar mis culpas y dar tu gracia y perseverancia en ella, y la gloria que tienes ofrecida a los que perseveran en tu amor. A ti amo sobre todas las cosas, a ti confieso mi suma ingratitud y todas mis culpas y pecados, de todo lo cual me arrepiento, y te pido me concedas benignamente el perdón. Pésame, Dios mío, de haberos ofendido. Por ser vos quien sois, propongo firmemente, ayudado con vuestra divina gracia, nunca más pecar, apartarme de las ocasiones de ofenderos, confesarme, satisfacer por mis culpas y procurar en todo serviros y agradaros. Perdóname, Señor, para que con alma limpia y pura
alabe a la Santísima Virgen, Madre vuestra y Señora mía, y alcance por su poderosa intercesión la gracia especial que en esta novena pedimos, si ha de ser para mayor honra y gloria vuestra y provecho de todas nuestras almas. Amén. Oración para todos los días. Oh Virgen María, Madre de Dios y Madre también de los pecadores, y especial protectora de los que visten tu sagrado escapulario, por lo que su divina majestad te engrandeció, escogiéndote para verdadera madre suya, te suplico me alcances de tu querido Hijo el perdón de mis pecados, la enmienda de mi vida, la salvación de mi alma, el remedio de mis necesidades, el consuelo de mis aflicciones y la gracia especial que pido en esta novena, si conviene para su mayor honra y gloria, bien de mi alma, que yo, Señora, para conseguirlo me valgo de vuestra intercesión poderosa y quisiera tener el espíritu de todos los ángeles santos y justos, a fin de poder alabarte dignamente, y uniendo mis voces con sus afectos, te saludo una y mil veces diciendo: Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Tercer día. Él habite siempre amado, adorado y alabado por mí. Oh Virgen del Carmen, María Santísima, que te dignaste admitir con singular amor el obsequio filial de los carmelitas, que entre todos los mortales fueron los primeros que en tu honor edificaron un templo en el Monte Carmelo, donde concurrían fervorosos a darte culto y alabanza. Te ruego, Señora, me alcances, sea mi alma templo vivo de la majestad de Dios, adornado de todas las virtudes, donde Él habite, siempre amado, adorado y alabado por mí, sin que jamás le ocupe los afectos desordenados de lo temporal y terreno. Así, Señora, te lo suplico humildemente diciendo: Dios te salve, Reina y Madre, Madre de misericordia, vida, dulzura y esperanza nuestra. Dios te salve, a ti llamamos los desterrados hijos de Eva. A ti suspiramos gimiendo y llorando en este valle de lágrimas. Ea pues, Señora abogada nuestra, vuelve a nosotros esos tus ojos misericordiosos, y después de este destierro, muéstranos a Jesús, fruto bendito de tu vientre. Oh clemente, oh piadosa, oh dulce Virgen María, ruega por nosotros, Santa Madre de Dios, para que seamos dignos de alcanzar y gozar las promesas y gracias de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Oración final para todos los días.
Virgen Santísima del Carmen, yo deseo que todos sin excepción se cobijen bajo la sombra protectora de tu santo escapulario, que todos estén unidos a ti, Madre mía, por los estrechos y amorosos lazos de esta tu querida insignia. Oh hermosura del Carmelo, míranos postrados reverentes ante tu sagrada imagen y concédenos benigna tu amorosa protección. Te recomiendo las necesidades de nuestro Santísimo Padre el Papa, por su salud y las de la Iglesia Católica, nuestra Madre, así como las de mi nación Venezuela y las de todo el mundo, las mías propias y las de mis parientes y amigos. Mira con ojos de compasión a tantos pobres pecadores, herejes y cismáticos, como ofenden a tu divino Hijo, y a tantos infieles como gimen en las tinieblas del paganismo. Que todos se conviertan y te amen, Madre mía, como yo deseo amarte ahora y por toda la eternidad, así sea. Amén, amén y amén. Bendita sea tu pureza y eternamente lo sea, pues todo un Dios se recrea en tan grandiosa belleza. A ti, celestial princesa, oh Virgen Sagrada María, yo te ofrezco noche y día, alma, vida y corazón. Míranos con compasión y no nos dejes, Madre mía, y danos tu santa bendición, que la recibimos en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Virgen del Carmen, Madre nuestra, llegamos hasta ti arrepentidos de todas las faltas con que hemos ofendido a tu Hijo y a nuestros hermanos. Implora para nosotros la misericordia del Padre Dios y la fuerza para perseverar en el bien. Recuerda que somos tus hijos y por eso líbranos de toda tentación y ayúdanos a hacer siempre el bien a quienes nos rodean. Amén, amén y amén. Gracias, Virgencita, porque nos permites estar bajo tu compañía y bajo tu manto maternal. Danos una feliz y bendecida noche, cubiertos bajo tu manto maternal. Gracias a todos ustedes por estar allí. No se aparten, porque venimos hoy finalizando la novena a la preciosísima sangre de nuestro Señor Jesucristo. Amén.